T'as commencé que tu es quoi? Voalohany tegna mampalahelo nahita vidéo nataony président satria mampandiniky le raha koa tsapany fa izy zegny dommage. Ny président zegny olo araiky niketsika hitondra firenena atsika nahita image jeune motivé atsika jiaby resy lahatra meny ihany ty atsika mahita volagna aboakany eran'izao tontolo izao président masaky mivolagna raha tsy marina karaha hoe tsisy député aminay ary zegny mety anontaniagna fa noho ny députénay zegny izy zegny tsy agnatin'ny antoko misy izy zegny tsy agnatin'ny parti misy izy zegny dika zegny tsy amiagna pouvoir fa hoe députénay hoe anontaniagna ino marigny raha nandalo na haza président anao nahazo information angamba kosa anao tsy tokotry volagna amin'ny tsy tokotry volagna raha karaha igny amin'ny international anao déjà tokotry magnatogno ray aman-dreny na hoe tokotry magnatogno kokoa ny vahoaka marikitry ny la famille ny lozan'ny fifatesagna hoe tokotry magnontany za tsy volagna andeha agny fa tokotry magnatogno aminao ndray manao koa en plus na tiavanay anao tamin'ny fotoagna le fankingan'le saigninao kanefa le fankingan'ny saignao zo ty nianty naboakanao angofonao naboakanao azovy anao naboakanao nino raha tianao tegna nino raha tadiavinao mampalahelo kosa président satria anao misy jery président anao misy loha mandiniky président le raha nisy tokotro hainao tsara beka fa tsy mitovy am'le raha novolagninao le raha nisy la grève ne commence le 25 haligny vaky bijouté les andry naty zegny le acide la naty regny zegny zanakanay naty regny zegny naty le 26 en plus c'est pas la même place karakoa président anao masaky mivolagna raha karaha igny amin'ny eran'izao tontolo zao mivolagna fa le mpianatra mihitsy andeha hagnano pliage ny bijouterie en plus rô jiaby nato tsy la même place en plus koa mbala misy koa président za agnambaranao le araiky fahatelondreo maty koa tsy olo magnano la grève fa olo andeha marché andeha bazary ndraiky mamany karakory anao mivolagna raha karaha zegny président izy navoa bala perdi araiky fa araiky nagnano la grève izy avoatifitra araiky mitondra bajajy izy navoatifitra mivity bako natifindreo amin'ny tratranany karakory anao mivolagna zegny président même anao hoe nahita fa misy pliage ny commencé ny pliage ane Tananarivo nagnaraka geste ne olo tany jiaby fa karaha ataony Diego ne mbala tany araiky fo nisy raha zegny tany jiaby tsisy karaha ataony Majanga Voamare Tananarivo Majanga Voamare Diego tany araiky fo nivakindreo olona agnararoatra ne misy olo magnararoatra ne agnatin'ny moment raha zegny karakory président anao masaky mivolagna raha karaha zegny fa raha dignanao président vahoakan'ny Diego nakaty anao vahoakan'ny Diego nankafy anao vahoakan'ny Diego agnisan'ny za président atsika tsy haiko fanojy président fandragnahary tsy mety nohony hena azovy anao fa za tsy mahay anao fa anao mahaiko hoe juste président nohony hena azovy fotony fonaka ndraiky fonao tsy mitovy président fony zanaka Diego ndraiky fony mpianapino vahoaka malagasy nangalanao président natoky anao président raha mbarako anao président afatra alefako aminao président hitanao tamin'ny fotoagnany Ratsiraka na Zafadibera na Ravalomanana na Rajomapianina tsendriky nisy holo masahy mivolagna
Monsieur le Président ty hafatra andeha aminao, Monsieur le Président ty hafatra andeha aminao, tsara nisy raha zegny avy aminao niany. Pourquoi? Parce que anao tia réseaux sociaux, parce que anao tia kabary nilaza io, parce que anao tia kabary nihitahita io. T'imagines Président, raha jiaby nataonao namboarinao à Madagascar, il faut anao tompy misigné izy. Même rovanakô aminay ry nataonao nino tany fadivanakô ndraiky nino lalampinakô io mba anao fa misigné ouverture anany iny. Anao tia hita, anao tia regny. Donc koa nianty anao nagniry, soit anao nanagna etaeta à par rapport ni nino à par rapport hoe anao tia hita za, anao tia regny za, parce que zany pousse anao Président. Ndragnahary koa nianty nanapakizy à par rapport ny raha ataonao parce que za tsy hiaraka amin'olo tsy mahatsapa, ino mahafoloa izy, ino responsabilité nany. Ya, fa mampalahelo dictature niboaka andesinao ty mampalahelo vahoaka. Fa anao Président bye anao ndraiky vahoaka andiako. Koa misy olo tianao, romaka tianao, juste anao no tiandreo aminany, fa tsy fitondrasanao tiandreo, bakô tsy hirindreo. Fa karaha ataoko aloha za nakatia raha nataonao fa tsy nakatianao. Raha nataonao aviany za nakatianao. Fa niantenao nagnaboaka angofonao, nagnaboaka hoe fa azovy anao, tegna manasatana, tegna malahelo zay vahoaka. Malahelo zay vahoaka malagasy, indrindra zanaka Diego Ray Manontolo. Anao mety avy Diego maray mirearea hoe zana aby mba nahazo olo maro. Ino olo tianao regny Président? Tanao olo jiaby magnaraka faranao, regny olo tianao, mankatianao regny. Fa regny tsy mankatia malagasy, regny tsy ankatia le fandrosoagna Madagascar, fa regny mahita raha ataonao, oera ataonao, le image ataonao, ireo mankatianao Président. Fa mampalahelo tanànatsika misy atsika io. Zay mipetraka ty, zay magnano tous les moyens possibles magnano rano la famille. Zay kosa nety ody, zay koa nety enetana nanay anjary. Fa koa ataony andeha ody kanefa zay fiainana tsy mamango. Ny fitondrasana tsy me, anao mivolagna voagadregna. Tsy mahazo mivolagna kanefa anao tia oera, anao tia réseaux sociaux, anao tia anao hita, raha jiaby mila filmer, mila boaka. Aminay musulman Président, raha mihainy tagnana gauche tsy mihainy tagnana droite, tsy mila hitany tagnana droite. Raha mihainy tagnana droite tsy tokotry hitany tagnana gauche. Fa ninao mila hita tagnananao roa ma Président anao, kanefa Président anao zoty nagnova image miboaka tegna azovy anao. Eran'izao tontolo zao maefa André Rajoelina. Anao mila agnantantara baka parce que tsy ezo tsara. Fa raha dignanao Président, olo ambadikinao magnamenao conseil io, jiaby manetika anao parce que olo abo tsy tianao. Zay mivolagna mandefa hafitra aminao io, zay aloha misy mankatia amin'ny raha nataonao, fampodiko aminao amin'ny raha nataonao Président. Io ny fitiavagnanay manonga tsikelikely, fa tsy aminao Président, tsy aminao amin'ny raha nataonao. Io fitiavagnanay manonga, zay mankasitrika anao amin'ny raha nataonao, zay mankatia anao amin'ny raha nataonao, fa tsy aminao Président. Nianty indrindra ny tenao tsy niconsidéré fatin'ny zanakanay amin'ny raha nandalo io navadikinao hafa amin'ny eran'izao tontolo zao. Anisany mampalahelo vahoaka ny Madagascar, anisany mampalahelo vahoaka jiaby. Diego, zava Monsieur le député nay izy nivolagna, izy tokotry agnontany anao. Anao koa tsy agnontany tokotry magnontany gouverneur, tsy haiko roa agny ndo nitondra raha io, mais quand même Président. Anao olo be, anao olo Président Madagascar, anao magnano image karaha regny. Anao raiky tokotry mivolagna azafady amin'ny raha nandalo, na misy aza fivakeny bijouterie, na misy aza ny fifatesany, fa tsy tokotry karegny ataotsika. Zegny raha tokotry naboaka ny vavanao Président, fa anao nivolagna fa misy koa pliage le tsy haiko regny nandeha namaky bijouterie. Ah non, tsy haiko raha fake Président, fa koa tsy fake zalahy grave e. Fa za ndraiky matoky izy tsy fake parce que député nay mihitsy ny fanivolagna ankoky. Hita koa raha nivolagniny Jean-Luc Tonga, navy agny message jiaby igny Monsieur le Président, malahelo zay ary alahelonay. Raha jiaby misy farany Président e, raha jiaby misy farany. Koa olo endraindrainao io hoe io miposanao, karaha ataoko aloha amitsika vahoaka jiaby. Le olo ataotsika tongontsika agnarana satanandra olo karaha zegny, misy société misy nino, olo io fa ela tiokony.
fa araiky ty sira io mbala ambelany karaha nagnambela ro sasana aby fa io fa ela taony e. Donc raha tokotry ataotsika io présidentsika ty fo ataotsika hevitry izy miala amin'ny placenany, c'est tout. Fa tsika mivolagna mamara vatomanga mianao mamara vatomanga miala ro côté parce que igny mampiasa olo maro mampitriky vola nina ty ary fa ty fo président ty fo problème antsika jiaby tsisy koa. Ambela koa volagna président anjaranao mahay andresy ty fa maro message navy aminao agny na tsy nakaza raiky ty ya maro message tsaiky jiaby mivola paka tsaiky vola monsieur le président dikazay président nino maha président anao fa ambany vitin'olo mihitsy le maha président anao fa ambany vitin'olo mihitsy fa tsisy lanjany fa anao fo mahita lanjany zo fa zay fa tsy miconsidère hoe zay misy président parce que tsy hitanay nino lanjany maha président. Voilà, merci.